Tothagoto Bhogoban Podumuttor Buddho jokkene ei pittimit abirbhubto oye, se lokkene ekdine dhormo prochar guri guri berade berade, dhormo prochar gotte somoyot ekdine ikko bhantere sorbosrestho upadi dette. Hoide mor jidukkun bhante agon tor moddhe begottun bej jadi margo phol lab gocche bhanter moddhe olode ei bhantebo sannye gurinei ikko iye bhantere degei dinedi hoye. Te siyot se hodagan te jokke nahi hoye, sokke nahi ikko sroddhaban ikko dayok elo, ekka majon mokke duk doronor manuj, sreshti kulor manuj. Te tar ontorot ecche de, ei bhantebo, ei bhantebo janye gurinei jadi guri orohot oye, margo phol lab gocche. Thik todrup todrup onusare hono ekko Buddho somoyot mui jahate senokke gurinei jadi orohot oi parongge para, jadi orohot oi pariyer moddhe muiyo jahate ekko bhante oi parong para. Sannye gurinei Tothagoto Bhogoban Podumuttor Buddhottun bor magibette hi gocche? Ek sapta song Buddho promukh bhikkhu songhore onekkan dan dhormo gurinei guri, dan punyo kajjo sompadon gurinei, siyong habenei, nanakkan jinis padi dan gurinei guri. Sei dan anumodon gotte somoyot Podumuttor Buddho tengar tole purine puri hoide, "Bhante, mui ei jabot je punyo kormo je gorilung, ei punyor phole jahate mui hono ekko Buddho somoyot, hono ekko Buddho somoyot jahate muiyo sannye jadi orohot oi parong para, enokke more ashirbad de." Te Tothagoto Podumuttor Buddhor jinis olode, edar asole sini puripuron obo kina? Te delode obossoi puripunno obo. Ei manucchottun sannye dhoronor bijjo shokti age ba se parami ani puripunno guribar tar sei iyegan age, bijjogan age. Se jinissan jokke nahi dekki Podumuttor Buddho, te tara hoi dilode, ecche hoite 91 kolpor poredi ei songsarot Gautam Buddho nange ekko Buddho abirbhuto obo. Tui ei se lokkene tar Buddho sasono amologot tui iye obe goi, jadi gurinei orohot obe goi, margo phol pebe goi. Iyan gurinei te tare se bobissot bani guri dinedi ene ene se jinghanibo dole gurinei hadene hade, dole guri jinghani hadene hade, silo punyo kormo gurinei guri hadene hade ene ene muri jana poredi sorgo jeye goi. Manje, sochorachor manje olode benne bille Buddhore batti don, Buddhore salam goron. Buddhore salam guri guri bor magonne hi, ecche mone gor na mondirot jebak, batti dibekkoi, othoba hi hoide tenga poije dan guribekkoi, ba ecche songho danot jebak, hono ekkan tenga poije dan guribekkoi. Aro bor magonne olode hide, mui goda jinghanibo suge hedung, ei dukko hosto no pedung, mor mono dap pure do, ecche iyot do nole, ei iye bile sagori pedung, lega pattung, enne dhoronor nanakkan guri goron do nei. Manuchchune jettur jiyen olode prai senokke dangor jinissanire sigon jinisso odola bodol goron, bodola bodoli goron. Punyo ham ekkan je homba je ham, sei punyo hamanor mullogan manuchchune no bujon. Je hono punyo ham, danadi punyo kormo jokke nahi sompadon guribo, sei danadi punyo kormo sompadon jodi gurile, sei punyor pholan ikko mannyore nirban, dugottun uddor guribar, dukko mukti guribar sei iyegan thai, sei je shoktigan thai. Ei je songsarot guri guri, guri guri jonmo ona, muri jana, jonmo ona, muri jana, sei jonmo chokkorot guri guri je dukko hosto je pei ami, sei dukko hostogani side gurinei guri, sei dukko hostogani dongso, iye, nirod gurinei, se jonmobore nirod gurinei se dukkottun mukto onei oi nirban pebar, nirban pebar senokke dhoronor shokti age se punyo pholani. Hintu othoso ami se punyo pholanire hono ekkan sanye dhoronor iye, nirbanotte pratna no gurinei ami bor magedi bile hi hoide, ei mo pubo sagori pedo, mo pubo lega patto, mui lega pattung, mui jinghani dole guri hedung. Ami siyan dole odol bodol guri. Mane nirban oi, nirbanotte, dugo muktitte amar hono ekkan sinta dhara thei no jai oi. Hintu jara sotpurush, jara gyani manuj jara, ei gyani manuchchune hintu asole tarar sei punyo kormo sompadon jodi goronde oi, tara sei punyo kormo sompadon gorile tara prottekti punyo kormani tara nirbanor hetuttei odhisthan goron. Idang me punyang nibbanassa paccayo hotu. Se hodagan doi tara, ortat ei punyor phole mor jahate nirban lab oi, enokke gurinei tara se punyoganore tara odhisthan goron. Hintu jara bhul bedoma manuj, ei bhul bedoma manuchchune tara punyo kormoganire ene bade pele di jande, ekkan hamot no lage bade. Ei be, ei manuccho tattuno dugottun uddor obar, dukko muktir hetu guribette 7 din jabot ta punyo kormo guri guri, sa hoto gyani manuj, bor makkede teyo jate jadi orohot oi pare para. Hom hosto gurinei guri orohot oi patto. Sanye dhoronor mane bor makkede. Ene ene sei jinghanibo te sil rokke gurinei guri, danadi punyo kormo somadan guri guri, goda jinghanibo hadeye, muri janar poredi sorgot jeye. Ene ene ghotona hi olo? Jonmo chokrot ghurte ghurte, ei jonmo chokrobot ghurte ghurte, ghurte ghurte ekdine Tothagoto Bhogoban Kashyap Buddhor sason, Tothagoto Bhogoban Kashyap Buddhor sasonan jokke nahi iye or, sej or, sei somoyot ede jonmiye ki? Dei? Jonmenei jonmei ene ene Buddhor dhormoganot tattun probol bage, probol gurinei tattun probojje lobar ekko iccha akankha utponno oye. To sei probojje lobar iccha akankha loi probojje loye. Probojje lonar poredi dhormo binoy odhyayon gocche, dhormo binoy sikke. Dhormo binoy jebe sigibo, je manuccho dhormo boi madebo, dhormo hoda sigibo, binoy boi madebo, binoy sigibo. Ei manucchottun tar ene bade boi thebar mone no oi, tattun dhyan bhabona guribar mone oi ai. Bhabonadi kormo gurinei guri nirbanan pebar ekko iccha akankha utponno oi. To sokke jugot bhantegunor olode mane ekkana sil hom palan, bhantegune silkan no palan, te hi hoide iye guri tan, tarar mane lobh, desh, moho loi jorjorito onei oi tan, kamona basona loi jorjorito onei oi tan. Iyen olode niyom ekko Buddho sasonot. Prottekti Buddho somoyot, Buddho sason bilupto ode somoyot, bhantegune tarar atte gurinei silun opurno oi jandoi. Iyen olode niyom. Hitte niyom? Haron te, haronan olode Buddho somoyot, Buddho somoyot Buddhogunettun dhormo hoda suninei suni, dhormo hoda suninei suni tarattun dhormogan lab goron manuchchune. Dhormo hoda suninei sei jagat onek jone srotapotti sokridagami lab goron. Te Buddho te jokke nahi purinirban obogoi, purinirban onar Buddho dhormo onar tar sasonan bile 5000 bojor, bile 10,000 bojor, sanye ekko ayushkal ekko nirdisto oi jai. Amar, jemon amar ei je Gautam Buddho sasonan matro olode 5000 bojor. Te se 5000 bojoror moddheyo, 5000 bojoror moddheyo olode Binoy Pitokor onusare Protisomhida margo, ei, Protisomhida margo phol labir 200 bojor, 300 bojor senokkon ei 10 oi jeyegoi ala jai. Oi mille gelle hille bhikkhuniunor uposompoda bepare madene made se janat ami peyei, nonei? Hoi bojor song Buddho sasonan tigi thebogoi. Ebong ki hoi bojor song purisuddho thebo. Hoi bojor song bhantegune margo phol pebak. Hoi bojor song bhantegune sorobigga orohot obak. Hoi bojor song bhantegune protisomhida margo phol obak. Hoi bojor song manuj bhantegune tribigga. Hoi bojor song bhantegune hi hoide dibigga. Edokkune lab guri guri tara margo phol lab guribekkoi. Te Binoy Pitokor onusare olode ei ikkunu susko bidosogor, susko bidosogor hidi somoyot Ibe olode ikkun olode bidarson bhabona gurinei guri tara orohot obak ikkun. Te ei jinissan hintu Buddhor sasone jedokgulo song thai, sedokgulo song thei jebogoi. Orthat badi hoda ekhono porjonto jodi margo, dhyan bhabona jodi golle margo phol pebo. Binoy jodi dole guri jodi rokkona bekkun jodi golle margo phol pebo. Buddho sei Kashyap Buddho amologot ete jonmo loye. Bhantegune tara tara koloho gorari goron, bad bibad gorari goron, tara tara hocche rengal nanakkan gorari goron. To te sei somoyot jonmeyegi. Sei somoyot te jehetu jonmeye, te ikkunu tara tarar moddhe hemmang gottonne sajjone, ode bondhu, ei bhanteguno loge ei songot ami jodi thei di oi, orthat songot bolte songottun nabile bhag obak sen do noi ni. Ei bhanteguno loge jodi melamesa guri jodi thei di oi, amiyo tara dokke bad bibade rot thebong. Ar je bondhugun ami ekkan ham guri, ami jara jebonge, dhyan bhabona guribong guri. Bhogoban Buddho tar sasonan jodokgulon song age, tar sikkegan jodokgulon song age, sodokgulon song margo phol pebar hetugan age jehetu, binoy palene pale jodi asoron jodi golle jehetu margo phol pebar hetugan jehetu age, haronan jehetu age, somoyan jehetu age, ami hoide jara sumile jumi bhabona guribong de. Ene ene tara se jinissan bhabina bhabi sen temmang gurinei guri ekko birat ekko monot tiktik mada dutton doi. Sajjone de. Birat ekko monot tiktiki mada dutton guri. Te se madabot udinei oi tara hi gojjon? Ei sango dinedi utton oi, sangoan hi gocchon, don pele. Iyot ami bhabana guribonge, ek murena, ek margo phol pana. Siyong ami no hebong, siyong totally no hebong. Jodok bulon song orohot oi no pari, margo phol no pei, orohot onei oi jodi, riddhir gene uri jene je, pindasoron guri hei pari di oi, sokke te hebonge, ar nole no paribo, no hebong. Bhat pani onek heye, goda jinghanibo heye ecche, emonki jonmo jonmantore jodokkon jonmo loye, sodok jonmo, jonmo jonmantor porjonto ami guri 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 guritte se lokkene jabotiyo goda bekkani bek joda goda jabotiyo ami bhat heye bereye. Emonki ei jinghanibo do ami sigonottun duri bhat heye ejitte. Haje sigonottun duri jehetu bhat heye ejir, bhat ar no hebong ar. Ikko hele hebonge, margo phol hebonge hele male. Ei siyen tarar monanot ani nani te tara hi gocchon? Egamone bhabona gora suru gocchon. Bhabona gotte, gotte, gotte tarar moddhe ikko sorbadik punyo paramiban byokti elo. Te sei punyoban manuccho te ei oye Orohot oi jeyegoi. Orohot jokke oye, te orohot onar sathe sathe te hi gocche, akash marge uri jeinei jei adamot bisoron gurinei, pindosoron guri guri te siyong oye. Siyong hanar poredi ecchegoi. Sabekko loi siyong ani de ta o bagi sojonore. Hoide bile, "Bondhu lok, hiyeganore duk no do, hiyeganore durbol no goccho. Hiyeganore baje ragebatte hoide igun bile grohon goro. Igun ho siyong ani ho. Siyong hana poredi te aro guri pare, continue bhabona guri pariba." Itara honde, "Na bondhu, na, na. Tui orohot oyoj, tui margo phol peyoj, tui jagoi ja. Ami jotokkon porjonto ami margo phol no pei, sotokkon porjonto ami bhat no hebong." Tara sedokke bhat no hebatte odistan gurinei guri do, mane sangogano, je sangogano tara uttoni se sangogano lagadi pele don de. Aro sangogan thele mane adekke pet para buk turi no palle, judi adekke judi adamot lami lummo judi siyong heballe mone hole. O? Ejenotte tara se sangogano pele di jeyon nodi. Te ene ene ghotona hi olo? Ei se orohotto tarare hub hojoli gurilo, ho bile ho belok ho, bhabona gotte tomatte sombol obo, sohoj iye obo. Sanjuri ta bari guri tarare hojoli gurilo. Hintu itara, "Na, na, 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 ami no hebong. Dorkar lagile muri jebong, orohot no palle malen, dorkar lagile muri jebong. Hintu ta poreyo ami hedong noi. Ami ta poreyo hedong noi. Margo phol pele te sokkete hebonge." Ei janye don nori ba iye odistan guri guri ene ene. Aro bhabona gotton. Bhabona gotte, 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 gotte 7 dino madat aro ekko bhante onagami margo phol lab gocche. Onagami margo phol lab goranar poredi se onagami phol peyede se bhantebo adamot gelo, adamot jeinei se pindosoron gocchegoi. Pindosoron guri guri te teyo siyong helo. Thik oda dokke gurinei teyo ene aro siyong ani de bhantegunore, bagi ta somajjegunore. Siyong ani dinedi hoide bile Buddho lok, ho. Sajjon jeyon, sajjonottun dijone margo phol pelak, ei pajjone tara je bhabona gotton. Mane, ei se pajjonore siyong ani dinedi hoide Buddho lok, ho. Itara to hodonne na hoide bondhu, tor jehetu punyo paramigan elo, tui sei onusare punyo paramir onusare tui margo phol peyoj, ikkunu hoide tor haman oye, tui ja goi ja. Ami dorkar lagile muri jebonge. Margo phol pana betit, margo phol judi no pele, ami siyongo hedong noi. Margo phol pabor bode dorkar lagile mole muribonge, margo phol oi pabor bode amattun, margo phol judi no pele, dorkar lagile ami muri jebonge di, hintu ami siyong hedong noi. Bhabi sade mone mone otto iyot diriro, hoto ekko diriro tarattun margo phol panar proti, bhabonar proti, Buddho dhormoganor proti hoto tottoman ekkan sroddha, nijore dugottun mukto guribatte hottoman ekko bijjo parami, hottoman ekkan bijjo tarar. Manuj sochorachor je hono byokti tara tole poronne hiloi ei pettotte. Pettotte olode manje sidu tole puri thade. Tenga poije lage, bhat hani lagede senotte. Jinghaniyan bajei ragebatte. Jinghanir proti sangadik guri maya momota je manucchottun thebo, se manuccho te bekkuno tole gurinei te jai oi. Iyen golle dora, ubon golle dora, iyen golle dora, ubon golle dora, nitto dor dor guri tai. Jinghaniyanor proti jodi maya momota jodi bej jodi, tale malen se manucchune tara sob somoi mon sigon gurinei beran. Mon sigon gurinei tai. Hiya? By chance, ui jara gele doran, bag baluk doran. Jiguno sob somoi mane bhut debeda doran, nitto doran niya dor dor guri than niya de. Ete adakke jodi mole, ei je doran nitto thai. Muribekka doran nitto thai. To senotte sei muribette doran thai hinelai. Moron bilinei se doran thai hinelai. Jinghanore hono rokome bajebatte tara chesta goron. Moronagan hono jone no san, muriber no san. Sob somoi bane jede dak, goda umor bo jeda oite dak, ei jinis san. Hintu jara satpurush tara ei jinghaniyanor onittota jinissan tara dorson goron. Jinghaniyan nitto noi, ei jinissan degon, onitto. Haje ei onitto jinghaniyan dhorine dhorine 100 bojor baji hite themba? 100 bojor baji thene ba hila? Eh? 100 bojor baji thele hi oi ogunor jinghani? Tahole hono hamot nei. Judi gom jinghani, mulloban jinghani, sot jinghani, dhormomoy jinghani, achar acharonmoy jinghani judi mui ekdin ba ek muhurto judi baji parong, tahole se jinghani sreshto. To Bhogoban Buddho se hodan hoide hi? 100 bojor bekar jinghani, 100 bojor hadanattun, bhabonamoy jinghani ekdin ba ek muhurto baji thana ano sreshto. Hi harone baji thana sreshto ami ei kahiniganottun buji paribong se hodagan. Ei kahiniganot ami bujibong olode, ikko manuj 100 bojor bhabona sara, 100 bojor baji thanattun bhabona gurinei guri ekdin ba ek muhurto iyot jinghani dharon gorana sreshto, hi harone sreshto oi. To tara sei onagami bhante bore, onagami margo phol lab gojjede bhante bore tara siyongani no hine no hoi tara diba dilak, bile tui jagoi ja, ami jei bhabona guribonge. Ene ene bhabona gotte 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 tarattun punyo parami no thanar harone tara se pajjone bekkune muri jeyondoi. Ei sidu jaro bidire bhabona guri muri jeyondoi de. Hono ekko manuj ta jinghani enot, ta jinghani enot te jodi onekkani jodi hamoro jodi gorede oi, jinghanigen manje olode jinghanigen bajebatte, jinghanigen baje ragebatte, ba ecche iyot nangani hamebatte, ba ei songsaranot tar nang podebatte, te hoto kisu hamoroj gore, tenga poije, dhon sompot nanakkan tuboi. Songsarot olode tenga poije, dhon sompotti, gari bari, ibini juronattun, ibini juronattun Sapto Arjo dhon juri paranagan olode sreshto. Buddhor je je gyan ekkan age, nirbanor gyan jen ekkan age, se nirbanor gyanan, dukko muktir gyanan juri paranagan olode sorbosreshto. To se dukko muktir gyanan juri paribette biliyene igune tara jinghaniyen peleyon. To haje senot damano obossoi age tarattun. Senot daman tara honodin no pelebak. Je hono kormo ami jen gottong sat ei songsarot, pap ok ba punyo ok, pap oleyo se papor pholani je bujo pore, punyo jodi golleyo se punyo pholani je bujo pore. Te ete olode, itara olode hidi? Tara nirbanor ham gocchonne, nirbanor ham acharon gocchonne tara. To sei nirbanor ham jehetu tara acharon gocchon, sei nirbanor ham acharon goranar judiyo ba poripurno no oleyo, margo phol no peleyo tarare, tara jehetu bijjo sohokare tara jehetu dhyan bhabona gocchon, to sei punyor phole tara muri janar poredi sorgo sidu ubosthit oyonne. Ene ene sorgottun chuto onei, onyanyo jonmo no lonei ar direct amar ei Gautam Buddhor somoyot, Gautam Buddhor somoyot Bahiyo nange ekkan jagat jonmo loi gei, siyanor moddhettun ikko aide, ije Darosi. Darosi nangan bocchede tar ekkan haron age. Bahiyo. E Bahiyo te, Bahiyo adamanot te jonmo loye goi. Ene ene jonmo lonei loi gabur onei, gabur oi ai mok ikko lolo. Mok lonei loi ekdine bebsat lamme, Suborno Bhumit. Suborno Bhumi sini bebsat lamme. Suborno Bhumi gan olode bortomane ei Burma ganore honai de. Burma loi, sokke jugot Burma loi Varanasi, indi olode ei Srabosti, indi Utkol, Utkol rejjo, Utkol olode ei Orissa, ekko bortomane Orissa, te undi Bombay, Sapparak nange ekkan jaga elo aide. Ei sidu mane sob somoi bebsa banijjo gani thedo boro juge. Ei jahaj juge sob somoi mane se bebsa banijjo gani thedo aide. To hi oye? Itara hi olo? Jahaj juge tara song somajje loi jeyon Suborno Bhumit bebsa guribette. Bebsa guribette Suborno Bhumit jabatte jadonde, jade jade ada podot sagorot birat tobul lak pelak koi, birat tobul lak pelak koi. Jor boyer ekkore, jor boyer nahi jokke dibo. Jor boyere jodi jora nile malen, jor boyer jodi ele sokkene hi oi, sagorani nahi tabul oi jodi. Sagor sangadik guri tabul oi sedokkene. To se sagor tabulot oyede se somoyot tarar jahajjan dubi jeyegoi. Dubi janar phole onek jone poran hariyon, tarar se iye, somajjegune, tara somajjegune onek jone major hiyede bojon oi jeyondoi, maje heyon onek jonore, umore heyon, anjone muri jeyondoi. Ete hono rokome poranan baje baje, hono rokome poranan baje na baje. Ei Sopparok nange sei bondorot idu lumegi. De? Sei Sopparok nange bondorot lumegi, sei jagan nahi olode ikkunu bortomane iye Bombay sohorot. Bombay sohoran ai de ikkunu. Ei Bombay ekkan Thana nange ekkan jaga ekkan age. Thana district ekko age de ai. E sei Thana district-o siyot lummegi. Se Sopparok bondorbo siyot ene lummegi. Sokkene iye, ikkunu bortomane Thana district ai sibe. Se Sopparok bondor. Ei sidu huleyegi, hulene hule habor sobor hissu nei bejara bo. Habor soborani bekkani iye guri pacche. Ete yo molun to tar orohot obar parami age na. Se oi jinganibotte, oi jinganibotte iyot bhabana gotte gotte muri jede noni. Bhabana gotte gotte muri jede. Manuchchune judi oba doran, bhabana guri berai de. Judi oba doran, judi oba bhabana onore mullo sedok hom don. Hintu asole bhabana gotte gotte, bhabana gotte gotte muri judi geleyo, jinganiyan mui mone gorong sreshto. Bhabana guribatte doror, hintu judi tui judi sei bhabana judi guri judi muri jebar icche oi, se jinghani mone gorode sreshto. Ete bhabana guri mojje, orohot oi no parede bote, hintu orohot oi no parleyo, tar bidiredi orohot obar bijibo, ei se jinghanibo sara jeye. Orohot obar bijibo, se jinghanibo tar sara jeye. Ene ene hi oye ghotona? Siyot muri janar pore, ei, siyot hulonar poredi habor subor hissu nei, hono rokome mane haborani dagibette, ei, tar hi hoide, lachan dagibette, ei, her podana mujungedi ar pijedi banelo. Ludiya jamnan ekkan banney de ai, baney boney ekko iye peye, plate ekko, plate hotte ekkan peye, balok din olo obosso jagede bejara. Jabotiyo sagorot agede obosso bai. Ene, ene. se iyegan loi adamanot sommegoi. Adamanot sommegoi bikke gora loi. Bikke gurinei igune mone goronne, "O ma, ibe ek babotte manuj. Etar do hirudo iyeniyo dok judo. Dress-o etar dok judo." Te tara hi gorilak? Tara mane iye de suru gocche, iye don. Ei mane bhat don ai tara de. Mane jeye gajjo tole jeye. Bari tara somman gollak. Hub dole guri mane sara, itara olode orohot mone gocchon ai. Orohot ikko sonyasi ikko ecche adamot, edokke dhoronor mone gocchon, enne tare siyong don. Te jana poredi indi adame paralley guni. Adame paralley guni tara mane goda adamanot sidi dilak. Ikko bile nuo orohot ikko lumegi ama idu ikko saposse. Deni ikko mane sonyasi ikko lumegi ama idu. Sibe nichchoi orohot obo. Ene ekko dhoronor guri tara adamanot goda holo holo guri rari godlak. Te indi ede, iye jeni je se her podanani suguno, sugoi do. Se herani goda sugoi jai. Te senotte hi gocche? Ekko gajo bagol. Gajo bagol hi gocche te mane mujungedi ekkan, pijedi ekkan agede. Gajo bagol pinne de. Ei gajo bagol pinne settun duri ta nangan Darusini oye. De, ortat gajo bagol pinne de, gajo bagol pinne ai. Darusini bahiyo Darusi ta nangan olode hittey? Bahiyo olode ta jagano nangan, ta adamano nangan. Darusi olode, Darusini olode ui gajo bagol pinnibo ai. Bahiyo rejjor iye, gajo bagol pinnibo. Ta nanganor ortho olode bahiyo Darusini. To se bahiyo Darusini re manuchchune sebatte, tare sebatte manuchchune adamottun jeyon bole. Hundi tai hundi hi toga suru gocchon, ene toga suru gocchon, sanne ekko gajo tole jirar boi age. Gajo tole olo guri boi age. Ibine dekkone tara monot, o, te iyot obode dhyan bhabona gorede. Iyot obode topossa gorede. Ene ene sittun dhuri te tare ore puri mane nana ekkan jinis padile seba pujo arambo gora suru gocchon. Egor puro puri hoto man sonman, hoto hi jinis padi. Ei agak bhat, agak phol, ak phol, ak bhat, ak solai, Changma hodai. Iyeni jabotiyo hoda bekkani tare de suru gocchon doi. Ene ene jare bole tidi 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 gore bejara, jar hai. Honne bole te bari jar hai de bile iye goron. Iye tare habor subor do, habor subor dibonge. Ene ene habor subor bile tara jugor guri gurai nejan, thai done don doi. Te hi gore de monone babette, mui hoide kuno iyot edokke bej bosa loi agong, henele more igune man somman gotton. Judi hoide habor subor judi lom hi oi, tahole man somman bekkani jebogoi aji. More hintu man somman no oibak. Te hi gore senotte? Habor subor dile ekkere na, no loi bole. Habor subor dile jokke no loi igune mone hottone, o, ede do sangadik tiyagi na. Moha tiyagi. Oi di, oi di, oi di, gecche chire orote tatte hissu no loi de asole. Ei janye do nor gurine guri goda adame hoile bole puro thabul oye. Egor jeredi sanye gotte te tar siccho mondoli oda suru gollak. Egor mane hone hi deger, hone hi no deger, hono purijume nei. Manuj olode bujjon ni. Bej jokkon sroddha jokkon bej obogoi, sroddha bej ole ekka ondho bhokti ekko utponno oi. Noide jinisseni degon. Jini bhante bo no gore, siniyo degon, jini gorede siniyo degon de adi. Ondho bhokti judi utponno ole mane sroddha bej judi olegoi, ondho bhokti utponno olegoi, sokkene andaje huju bicches gora suru goron. Itareyo jinokke dhoronor andaje huju bicches gora suru gotton de. Polonan tobonan umukkon sumukkon te hoide janye bile, o te hoide dokke bile, ei janye dhoronor ai gom gom hoda batta hono ekkan hobatte judi sele, hodani judi no rujile, ikko manjore sedokke gom manjore basi dile malen noi, nei gurinei basi dileyo oide oide hondo de. Hodani tui mani no parotte ekjonore, te tui judi basi docche pholona oyede ole, sen mani bekke ai, jibere manje bejjore somman goron. To daru sire yo sedokke dhoronor guri bebohar gora suru gotton manuchun. Ene ene janye gotte gotte hi olo ghotona? Manuchchune tare orohot mone gotton, ekdin bole mone mone hoide, "Mui hono orohot olung ni hono? Mui hono kecche chire hono orohot olung ni?" Ei sen babinei babi te teyo mane orohot oyede dokke guri tare te egoro pore manuchchunore jeredi dhormo sikke di suru gocche. Manuchchunore te jini hobor pai ai, hobor no pai sini andaje hi sige do. Ene ene hanye otte te tar sijjo mondoli oda, sijjo mondoli o suru golla. Ekdin bole ui se onagami margo phol peye de bo. Onagami margo phol peye de sibe Suddobas Brahmo logot dotte jeye. Se Suddobas Brahmo logottun te rinei atte mor somajjegun, jigun jigun nahi oyon, jigun hudu hudu agon. Ei sigunore ekko ekko guri togar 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 de. ei darusinire dekki. Ei darusini te ba bohut opunyo sonjoy gorer. Nijore nije orohot mone gorinei, nijore nije orohot babinei babi, nijore nije orohot sinte gurinei guri te sangadik guri opunyo sonjoy gorer. Haron orohot babinei babi dedon manje, orohot babinei seba pujo gotton, eteyo nijore nije orohot babinei babi seba pujo lor, manjore seba gotton, seba lor. Te hi goillo gotton, hi goillo te? Se Suddho Pach Brahmo logot ontorhito onei oi idu darusini mujungot ubosthit oye. Ubosthit onei hoide bile, "Debo, tui honna?" Hoide, "Mui hoide to somajje hor. Tui hoide tottun idu daginani hon, ami tui mui sumutto ami ek somore." Kossopo Buddho sasonot, Kossopo Buddho sasonor poschimo hale, ortat Kossop Buddho sasonan jokke nahi sej or, sei Kossop Buddho sason sej obar hadaille ami tui mui, ami bhante elong. Te bhante ene settun se bhante tenete Buddho dhormoan acharon guribatte ami jarat jeye, ikko porbodot utteyoi. Te se porbottot udineyoi udi, utte somoyot ami odhisthan gocchedi, monanit ami siddhanto gocchedi, mone mone ami thik gocchedi hi? Orohot no paile mane margo phol no pele ami hono jone bhat no hebong, siyong no hebong. Te sinukko dhoronor ikko monosto gurinei guri ami uttegoi somoyot sangogan pele dinedi utteyoi. Ebong ki eto man, ei bijjoban manuj elong, hono jone ami siyongotte, hono jone ami habudubu no hei. Bana babana boyo guri guri jeyoi. Te senor moddhe tumi, tuiyo senokke ekko ele, tui uddogi bo ele tui. Dorkar ole muri jem, hintu siyong nahi, edokke dhoronor bappo tuiyo tottune elo. Te siyot muri jeyegoi, tomar parami no tane harane tumi muri jeyegoi. Muri janar poredi sorgottun ikko tui ede jonmi ecche. Ikko tore tui bondhu, tore tui hoide orohot, orohot mone goror, hintu tui ese orohot noi. Tui hoide hintu orohot noi. Te sale hoide orohot hi dokke de ho. Orohot jodi ole malen hoide, orohot olode hoide tarattun asrob no tai, asokti no tai. Huji, manjor suge sugi, manjor duge dugi, enokke dhoronor bhab no tai. Orohot jodi ole malen, orohot jodi ole malen tarattun, tarattun sit porana, ecche monot duk ona, ei jinissani no tai. Orohot jodi ole malen tarattun hono ekkan jinijor proti gom, hono ekkan jinijor proti bojong bhab, ei jinissan no tai. Hono ekko byoktir proti asokti ba trishna hono ekkan jinijor proti tarattun totally no tai. Tara asrob mukto, tara trishna mukto puruj, ei sigun olode orohot oi. Hade. Sanye sale oda hade orohot do bohut durlob. He, hade bondhu. Sangadik durlob. Orohot lagot pana sangadik ekko durlob. Tobe ei pittimit ikkunu bortomane Tothagoto Bhogoban Sommok Buddho utponno oye, Gautam Buddho utponno oye. He? Buddho utponno oye de? He, bondhu, ar hudu? Ade, ittun 120 jojonor obola. Ittun 120 jojonor obola Srabosti nange ekkan adam age. Ei se Srabosti sidu ikkunu bortomane Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho te ade iye age, birajman age. O, ade. Tui hoide, "Bondhu, bilombo no gori, deri no gori, tui hoide jene jei sei Buddho loi egottor ogo ja, Buddhottun dhormo hoda suno ja, tor jinghani tui sartok golo ja, oi, oi, bondhu hor, oi." Se hoda hone hene sei Suddhobas Brahmo logor se Brahmo bore bondona guri guri, tare salam guri guri, tare dhonyobad janei janei, te ada docche Buddho mukke. Adi adi jade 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 uru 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 guri jede hono hitte no jirai. Hono hitte no jirai, moddhe ek ret song adi peye adi. Ek ret song adi pene pene ene benne gotte lumme goi bole Srabosti. Ekkure de lumme goi. Adi adi jene jai. Hon sidu se Sukparok jaganattun durinei dumuri dumuri ecche de, adi adi ecche de. Srabosti jene te juri egidi. Srabosti idu jogon se Jetobon Biharot jokke lumme goi. Jetobon Biharot jokke lummegi, se lokkene indi Bhogoban Buddho hintu sokkene hotto dekke de sini ghotona ani akke durinei ade. Ta Buddho degette ecche darusi ebo. Darusi ene ye darusi Buddho ye mane Buddho dorson guribogi, dhormo desona sunibogi. Te se jinissan dekki. To senotte te hi hoyche benne poitte, benne poitte hi hoide bara jebar upojogi habor urinei uri. Pinda sora ye sibuk sabekko aro dobajikkan barat lonei loi Bindhacharanot lammi. Bindhacharanot lamine lami se lokkene indi darosi jogar guri lummegi. Te indi Buddho sokke Bindhacharan gora loi indi darosi hiyongot lummegi. Hiyongot jokke lummegi te degette bhantegune ek dagiye songkromon gotton, ek dagiye boiddo bhabona gotton, ek dagiye sommarjono kormo gotton, ortat hiyongani suri peladon, ek dagiye mane iye hiyongani se besagani pucchon, bhantegune mane nana ekkan nana jone hamot besto oyon. Ene nahi sot jeinei je pijedi ujjogi bile Buddho hudu? Honne bile upasok, tui honna huttun? Bile mui bile iye, mui olonge bahiyo jagattun hoide, more daro sini hole sinun manje. O. Te hoide Buddho do ikkunu nei upasok, Buddho do hoide te Srabosti jeye, hakkai boi bachchak boi thak. Na, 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 hoide mor sittur somoy nei, hol boi thebar hoide sittur somoy nei mor. Ene ene, bile hundi jeye, bile iye indi jeye de upasok. Adamot jeye de. Te teyo, te mane Buddhore toge toge Srabosti hitte ja docche. Sokkene Bhogoban Buddho 500 sijjo poribestito onei oi Bindhacharan gorer Srabosti adamanot. Thik sei lokkene ek durottun jokke nahi dekke Buddhore, Buddhore dekkeyo darosi, dekkeyo sinni. Buddhore sinine sinine ene Buddho sidu iye salam guri pojjegoi. Salam guri purinei puri hoide, "Bhante, Tothagoto, more hoide dhormo desona gor." Hoide darosi, ikko hoide dhormo desona guribar somoy noi. Ikko hoide dhormo desona guribar somoy noi, ikkunu mui Bindhacharan gorongor. Hoda holode, "O hoide Bhogoban, mui hoide balukko durottun ecchong, more ekkana hoide iye gor, more ekka hoide onukompa gorinei dhormo desona gor." Sanjini di polla pratna goni, sokkeyo hoye, bile Bhogoban, ei Bhogoban hoide, bile darosi, mui ikkunu Bhogoban ikkunu hoide Bindhacharan gorer, ikkunu dhormo desona guribar somoy noi, ikko dhormo hoda hobar somoy noi. Hoide hakkai ecche hoda hoye hoide. Ene aro hoide bile Bhogoban, manuj hoide jonmo ole hokke more hono ekkan ijeb nei. Jonmo ole je mora pore ekdin nole ekdin, hokke moron hokke bo hono hobor nei bhante. Aje mo moronano hokke ebo mui hono hobor no pang. Mor moronan ebar akkedi mui jahate Tothagotottun dhormo hoda suni pang. Bhante tore more doye gurinei dhormo hoda hoide. Ta Bhogobane tar jinghaniyanor olpokkonan dekki Bhogobane ade, iyet badi bej diri nei muri jadogoi se jinissan dekki. Se jinissan dinei de, te sot Bhogoban Buddho tare dhormo hoda ho arombo gocche. Dhormo hoda tare edokkon song hitte no hor, tar haronan olode somoy noi hotte Buddho. Somoy noi hitte? Somoy mane Bhogoban Buddho tar jiren iye, ta hide tatto somoy nide noi. Ortat darosi dhormo hoda sunibar somoy bo noi di. Dhormo hoda sunne somoyot honekko manuj dhormo hoda sunne somoyot tar sittobore tar thikot ana pore, tar sittobot sroddha ana pore, tar sittobot, tar je sittobot je bicholito sitto sibe ekagrota ana pore. Ei darosi oti sroddhar harone, oti bhoktir harone tar monan tar thigot nei, tar monan mane sroddha loi pele pele guri guri jalloi. Te senotte sot jodi Tothagoto honokkan hoda batta jodi hodeyo, te Tothagoto hodani han do di no parilun, suni no parilun, ta monanot no jubilun. Ei senotte edokkon song Buddho dhormo desona no gorotte. To Bhogoban Buddho dhormo desona tara sokkene senotte se no gorotte. To Bhogoban Buddho jokke nahi dekke ei darosir monan, darosir sittobo ebar dhormo hoda sunibar upojukto oye, dhormo biji sarebar upojukto oye. Jemon ekko manje jum habebar ole, mane te jumoni dole guri rini sai nonei. O, jum habebar ole, dhan hujibar ole mane te mane madiyen sai, jogacche oye na noi, dokke oye, okto oye na noi, bana hiyede dur dure bak bak, herane habibo, herane agun bai dibo logone dhan no hujon do, o? Ek leja, di leja, jor dile je dhan no hujon, madiyen akke sebak, dokke dhoronor madiyen sene se do, ikko jummi manje hor pai di, madiyen sene je hor pai di, dhan hujibar okto oye na noi. To ekei rup bhabe Tothagoto gone Bhogoban Buddho, teyo manuchchunore dele tara sittobor obosta bebosta jabotiyo hoda bekkani hobor pai. To sen hobor penei bei, tar sittobore denei de, tar sittobor obostan denei de, fosolor upojukto oye na noi, se jinissan jokke nahi dekki. Ei jogon degette, seno, mane okto jotokkon song okto noi sen denei de. Jotokkon song okto noi te, jotokkon song dhormo hoda noi. Degette ebarot okto oye, jogacche oye, ebarot dhormo hoda hobar somoy oye gi. Sen jokkon dekki, ejotte Bhogoban Buddho tare dhormo desona gorana suru gocche. Hoide Bahiya Darosi, tui hoide tahole dekke jokke nahi debe, debar somoyot degotte senore tui bana degongor ijebe janij. Sunibede senore sunongor ijebe janij. Tor jedokkani nahi iye gocche age, ei mane tor je bisoy bostu jedokkani age, je hi hoide sporshito ok, ba ecche hi hoide tor jana bisoy jini age, janibede sinire tui, jini nahi tui experience guribede ai. Experience guribede sinire tui bana janongor ijebe tui mane janibede. Je jinissani tui jedokkani janibi, sinire tui bana janongor ijebe se janibede. Te iye, monanot ja kichu utponno oi, monanot ja kichu utponno oi, siniyo tui, sini sedokke bhabe tui janibi de. Sannye guri holode ai de. Hoide Darosi, tui judi degotte siyen, tui judi bana degongor ijebe tui judi janoj, he, degongor ijebe tui judi janoj, se sokkene se degabor, se jinissanir proti, jemen sokko ikko manje sokkoi dege, o, sokko ekkan jinis ekkan dege. Se sokkoloi jokke nahi debo, dele malen sokkene senot sriti no tanar harone, sriti no tanar harone se degenagan gom lagekke jinis judi ole malen, gom lakke jinis judi ole, ba se jinissanor proti hi oye tar ikko asokti ikko utponno oi. To se asoktibo jokke utponno obo, se jinissanor proti, ruppanor proti jokke asoktibo utponno obo goi, se asokti utponno onar harone tattun gom lagana, bojong lagana, ei bhappo ejai. To se gom lagana othoba bojong lagana, se bhappo judi ele malen, te sokke sottun tar ikko trishna ikko utponno oi, no oile biddes ikko utponno oi. To senollai te sinottun hi hoide, dukko hosto bhog gore. Dukko hosto bhog gore. Ei Darosi, tui judi degenagan judi degong ijebe tui judi locche oi, bana degongor ijebe tui judi janocche oi, degongor ijebe tui judi sriti judi guri parocche oi, ditte ditte matang soti hotte, ortat degile degongor gurinei sriti guribede, janibede. Degile degongor ijebe tui judi sriti judi gorocche oi, tor sei degabo loi tottun asokti utponno obo. Sei jinissanor proti tor asokti utponno obo. Thik ekei rokom bhabe deganaganore, sunonaganore, gondo panaganore, ortat bade hodai poncho indriyor, ei, soro indriyor jodokkani nahi gosoribhut age, soro indriyor bisoy bostu jodokkani nahi age, jodokkani nahi sokku, korno, nasika, jibba, kaya, mono dhare, ei sogan doredi, sogan podedi jodokkani jinis padi, sommibogi jodokkani rup, jodokkani dhatu sommibogi. Sei rup, sei dhatur proti akristo no onei, sei rup, sei dhatur proti sriti somprogyato ona, sriti somprogyan jukto judi ole, sei sriti somprogyan jukto jinissoi, sriti somprogyan jukto loi judi, chitto loi tui judi honokkan jinis dorson goroj, judi rini saj, degongor, degongor gurinei, sunne somoyot sunongor, sunongor guri judi sriti judi ragaj, honokkan judi bajile, gondo pele, se gondoganore gondo ijebe tui judi janoj, nabile tum baj, bojong baj, harap baj, senokke noi, bana gondo, gondo ijebe janibe de. Tum baj bolte hissu jinis nei, bojong baj bolte hissu jinis nei. Gom bajo nei songsarot, bojong bajo nei jinis songsarot. Monan judi akristo ole sen gom lagede, monan judi akristo no ole sen bojong lagede asole. Hintu asole ekkan gondo gomo noi, bojongo noi. To se gomo noi, bojongo noi, gondoganore tui sei bhabei janibe de. Gondoganore gondo bhabei janibe de. Gondoganore gondo bhabe judi janoj, sei gondor proti tor asokti utponno no obo. Sei gondo proti tor asokti judi utponno judi no ole, tahole se je gondogan tui tor, sei gondogan tor gomo no lagibo, sei gondogan tor bojongo no lagibo. Sei gondogan judi tor judi gomo no lage, bojongo no lage, thik ekei rup bhabe ei je hiye sporsito, sporsito sukho onubhuti ok ba dukkho onubhuti ok, sukho onubhuti oleyo senore, seno proti sporsito jinis jodokkani age ekkanor tui sriti sara grohon no guribi. Bekkani sriti guribi. Sporsito ole mane janile, senore janongor, mane ba sporso or, sporso onore sporso bhabei tui mane janibi, bajile bajer. Ei bhabei tui mane sriti guribi. Sannye guri judi tui judi sriti judi gorocche oi, tahole tor sokke se sporso jorito bisoy bostur proti tor asokti utponno no obo. Bishoy bostur proti tor asokti utponno no obo. Thik ekei rup bhabe ei je monor doredi, monor doredi je honokkan je chinta dhara je nanakkan je utponno jodi oi, te sini tor prottekti jinissani tui hide seibhabei dorshon guribe, jen jengiri utponno oi, jen sengirinei dorshon guribe. Tui jodi sen jodi dorshon jodi goroj, bishesh bhabe jodi janocche oi, tor sei bishesh bhabe jananar harone, bishesh bhabe jananar gudiye torte senor proti tor asokti utponno obo. Asokti jodi utponno jodi no ole malen, to tui asokti mukto onei oi tui se jinissan tui grohon guri paribi. Sokke tor gomo no lagibogoi, sokke tor bojongo no lagibogoi. Hei Darusi, eibhabe jodi chokku, korno, nasika, jibba, kaya, mon, ei soro indriyor srotodi, soro indriyor dorodi jodi honokkan jodi rup dorshon ole, honokkan bostu jodi dorshon ole, ba honokkan dhatu jodi dorshon ole, orthat sogedi olode rup, hanedi olode sotro, nakkodi olode hidi gondo, te jilanodi olode swad, kayadi olode sporsho, monodi olode dhormo. To ei jinissanire tui jodi ei jinissanire jodi asokti mukto jodi hocche oi, ei sogan podedi ejede, sogan doredi ejede, bishoy bostuganir proti tor jodi asokti jodi no thadi oi, tui jodi sini jodi, tui jodi sini jodi bishesh bhabe jodi janoj, bishesh bhabe janine jani tor asokti utponno no obo. Asokti jodi tor jodi sini jodi asokti jodi no thadi oi, tahole tui sokkene ekko, tor sokkene dugor mukti tor ekkan sompadona oye jabogoi, tor dugot poribar hono ekkan haron no thebo. To heibabe manuj dugottun uddoron oi thai. Aje Darusi, tui hoide iyeni tor hel ragebe, iyeni tui sriti somprojukto gyan onei oi tui iyeni sompadon guribi. Tui iyeni jodi sompadon jodi guribar icche tor sokkene asokti jodi no thai, asokti no thele tor trishna no thebo, trishna jodi no thele tor upadan no thebo. Aje tor trishna upadan jodi no thele tor sokkene bhobo no thebo, bhobo jodi no thele tor sokkene jati no thebo, jati jodi no thele mane orthat jonmo no thebo, jonmo jodi no thele mane tottun ei dukko hottani no thebo. Eibabe hoide Darusi ikko manuj dugottun uddor oi, ikko manuj dugottun mukto oi, haje ei niri tare sriti sigei dilo aide. Ei sannori sriti jokke sigei di, ei se dhormo desona sunne sunne somoy se Darusi, bahiyo Darusi, ei sot margo phol lab gocche. Protisommi Das Muhurto Orohot margo phol lab gocche. Orohot margo phol lab goranar poredi Bhogoban Buddho sidu je bondona gulli poro, bondona gurinei guri polo. E hoide Tothagoto Bhogoban, more hoide tui hoide bile bhikkhu banei de. Te Tothagoto Bhogoban Buddho rini saide tar hono jonomot naki te, hono ek jonomot iye bole dan no gorode, osto poriskar dan no gorode. Hono jonomot osto poriskar dan no gorode. Te jokke nahi se Kashyap Buddho amolot bhikkhu guri reye, se jinghanibo do nahi te hono bhantere bile sabek, bile sabek lo, bile abuso ei siboran lo, ba bile ei bhante ei siboran lo, ei sabek lo, sannye guri hono bhantere dan no gorode. Nei? Dhammapada Atthakatha'r moddhe olode se hodani hoi, tobe Udan Atthakatha'r moddhe ekkan hoda hoi. Udan nange ekko boi age, se Udan Atthakatha boibot te aro hoide olode, te hoide, iye bole, hon ek jonmot obuddho somoyot jokke nahi jonmeye, Buddho nidi somoyot jokke nahi jonmeye, sei jonomot naki ei Darusi ikko paccheko Buddhore lutte de. Ikko paccheko Buddho pindacharonot jatte, ei se pindacharonot jatte sonokkone tare nahi lutte de. Tar sabek tabek indi jabotiyo goda bekkani hadi loye de. Te senor phole naki ei jonomot tar Orohot obar parami thana sotteyo bhikkhu obar parami nei. Enokko dhoronor mane se udan gathabot hoi de. Hittey dok guri jadi bana se desonagani suni suni ek huj di huj bareyeyo. Tulongor, nejangor, kelangor. Enokko tulongor, nejangor hode esot Orohot oye. Tulongor, nejangor, pelangor, tulongor, ei nejangor hoye Orohot oye. Pelangor hoi no pare. Ije guri sa. Hotto jadi, hotto hijeni tar Orohot oye, hittey oye hobor pai. Te senokke jadi Orohot oi pacche de olode tar haronan olode, jehetu te jinghani dede, bhabana te jinghani dede. Muri jeyede to bhat no hene, o? To bhabanagan no ere de. Ei senotte olode, ei Buddho sasonor, Buddho sasonanore rokke guribatte, Buddho sasonan, Buddho dhormogan acharon guribatte, Buddho dhormogan palebatte, mone hole jinghani jok. Jinghanir bodoleyo, jinghaniganor bodoleyo, senokke dhoronor geni manje jinghaniganor bodoleyo tara dhormo acharonan pelei no don. Jemon ei je Suprabuddho Kusti hoda ami hobor peyedi. Suprabuddho Kusti te hi gojjede? Dorkar lagile dhon sompot jabotiyo hoda bekkani dhon dede. O Deboraj Indro, Chakraborti raja bocchone banei di. Ekka guri Buddhore, mane Buddho Buddho noi, dhormo dhormo noi, se hoda hobatte. No hoi. Lokkho koti tenga dileyo, Chakraborti raja singhasonan dileyo, te je no hoi. Noni? Ei thik senokke dhoronor geni manuj jara agon, ei geni manji dhormo acharon te jinghanigan bisorjon guribak. Hintu dhormo pot ta bareyo iri didak noi. Ta poreo dhormogan tara acharonano guri guri thebakke. Ar jodi sannye guri jodi jinghani jodi rage palle mane, ei jinghani onot tor margo phol pholok ba no pholok. Jodi mone gor na jinghani jodi singiri jodi di palle, bhabanat jodi jinghani jodi di palle, te jinghani sreshto jinghani. Sreshto jinghani, muri janar poredi se manuchun ek jinghani nole ek jinghani hamakkai gurinei orohot onei hole margo phol lab gore. Bhabanat jodi jinghani jodi hadele male nadi, ebong ki bhikkhu guri jinghani hadele de sinokke do norok jai. Jemon ekkan aro kahini age, ekko hon bhante nahi, ekko hon bhante nahi mane jaro bidire den gocche, jaro bidire den gorelodi ai. Den gotte gotte te olode odistan gocche de, te bana boidi aro thiye bhabana guri. Songkromon guribo aro boidi bhabana guribo. Ei janye songkromon gotte gotte, bhabana gotte gotte hokke muri jeye hobor no pai. Muri jeyo sorgot utte. Muri jeyo sorgot jeye, sorgot utte goi. Sorgot jokke nahi utte goi, sorgot sidiyo mane bhabana bile goreloi. Te bhabana jokke nahi goreloi, se jinissan jeinei de. Ei debo konya hone bole ore bere ure docche ne bile ora iye, Kumar, tui idu hi mane idu de tui sorgot ecche, ikko tui sorgot agocche. Janye tare mane hodon de ai. Te sokke te buji pacche de, "O, aro mui hokke hokke siyot oyong." Te rini sai de, tar iyebo, dead body bo, tar dead body bo, se gaccho tole je jana nahi te bhabana acche sot, sorol guri puri age. "O ma, to hoide mor jinghaniyan sej oye. Mui to hoide muri jeyong sani, sanye ole mane." Te se jinissan hobor peinei duk duri te sottun Buddho sidu utponno oye. Ei je Bhogoban Buddhottun dhormo hoda suninei sini, ei je Bhogoban Buddho tare dhormo hoda hoide, jinghanir onittota hoda. Dhormo hoda suninei sini, ei sot, se dhormo hoda suninei sini, ei sot arahat oi jeyegoi. Se bhante bo iyot, ei. Te senotte olode, judi mone gor bhabana judi jinghani judi di palle, tarar jinghani ekkore jadi oi, tarar arahat ode ekkore jadi oi. To ei Bahiyo Darosi, jokke nahi Bhogoban Buddho sannye gurinei tare jokke nahi sannye gurinei nirbanor hoda, jokke nahi dhormo desona gorer, jokke nahi tare hide ei je bidarson bhabonar hoda desona gocchede tare de sokke nahi asole. Asole tare sokke nahi bidarson bhabonar hodayo sikke dede. Dele degongor bhabe sriti gorana, sunile sunongor bhabe sriti gorana. Sposto tinoloi janile malen, ei je gosuribot, kaya ebong monodi gosuribot jedokkani jinis padi age, inire onubhuti onore onubhuti bhabe janana, ebong ki gondhore gondho bhabe janana, mane ei be seran jinis sigede tare. Se seran jinis sigede sige, se jinissan loi tar obhigga lab gurinei protisomidar somuttote orohot margo phol lab gocche. Nani? Orohot margo phol lab gorana poredi ene ene bhikkhu obatte jokke nahi te pratna gocche, bhikkhu obatte pratna gurinei guri Bhogoban Buddho dege te tar punyo parami nei. To se punyo parami no tana harone hono ekkan jinghani tar osto poriskar danor punyo phol no tana harone te hidi bhikkhu oi no pare. Ei je manjottun asole hi hor banye? Jinghani dai, ek pola nole ek pola. Ei jinghanibot ek pola nole ek pola tarattun osto poriskar dan gorana hamakkai dorkar te manujor, prottekti manujor osto poriskar ek pola nole ek pola dan gorana dorkar te. Ami, ama Changma une hodo jone osto poriskar dan, mane ami gottong no jei ai de. Amattun porana hoide olode ami hokke dan guri, oi baba mole, ba hi hoide bebe mama mole, ba hi hoide moritto sodo mole, ei jokkete punyo kormo guri de ami. Hintu ei je osto poriskar danor punyor phol, ei je hi hoide songho danor phol, hottoman je mohot phol, mui sei punyo pholani mui pebatte, sei punyo pholani mui sei mullogan no bujong. Sei mullogan no bujong henelai, mui punyo pebatte motte baba mora poribo, motte mama mora poribo, baba mole te punyo, mama mole te punyo. Jotokkon song baba no more, osto poriskar danor punyo phol mui no pang, no nei? Songho danor punyo phol no pang, hiya haro mottun sini mone no hoi dan guribar lai. Senotte jara nahi bujon, ei buje manje se bap ma morona sen bacche no tene, ma bei bon morona gan sen bacche no tene no te. Jotokkon song tar hiyet poranan age, tenga poije jokkol thele, tenga poije judi thele malen, sigun do te ide osto poriskar songho dan sa tini niyome dan gorana dorkar te. Karon jinghaniyanor iyettan honna hoi pare, hoi bojor song bajibo. Ikko manuj tar moronasonno, moronan hokkanai ene ye doragi, sen hono ijeb nei. Hono jone guarantee dine hoi no pare, ekko edok bojor song bajib, edok bojor song bajib. Hono jone se guarantee gan di pattak noi. Karon moronottun akkol nei. Jokke ade jot doregi, jare pai tare dore. Iye bile raja, iye bile gom manuj, iye bile iyode dutto manuj, iye bile siloban manuj, iye bile dussil manuj, iye bile bhante, iye bile soromon, iye bile iyode rajar bari huri hoj pai, e tare bile manje bari huri hoj pan, manje agudon. Moronane se jinissan no sai. Moronattun, tattun laj doro nei. Noyo laja harore te noyo dorai. Raja maharaja jemba sela odo sat. Te hokko moi duribo. No nei? Te hi hoide, na bile ibe do siyong guro, ibe na gore okto puo. Tara mane laj guri para hene neje, na, na. Tattun laj dor nei. Te noyo lajai. Ei mone ole siyong guro ok, mone ole dangor guro ok. Dol mile ok, sigon mile ok, dol nei mile ok. Jaro jot janibo. He? Te ebong hi se moronot aro hidi ginano nei, te noyo ginai. Ibe bile hidi hajor, ibe bile hidi pagol, letto dara dara guri tai, din gore para guri tai, ibe bile gumut dula guri tai, edare no nimi, na, na, no sai. Te sibere ene jebo guri. No nei? To ei je moronottun akkolo nei tar, somoyo nei tar, he, ebong ki lajo nei, ebong ki doro nei, gino nei. Hono hissu nei tar. Hono ekko manuj tar jokke nahi tar moronanor somoy obo, te moronane tare durinei duri kokkorok gurinei jaiyon. Ikko manuj te mone gorette mui jonommo baji them. Te mone gorette mui no murim, honodin no murim mui. Sara jinghanibo mui baji them, sara jinghanibo bolte mor iyet nei, iyet mor thum nei, edokke dhoronor manuj tara te mone gulli obo te. Hintu moronane jokke nahi ebo, senokke dhoronor manuchunore moronane ene kokkorok guri duri duri nejai. Moronanottun hono akkol nei senollai. Do senotte se jinissan bujine buji ikko manjottun tarottun jedok bulon song iyettan age, jedok bulon song jinghaniyan age. Jinghaniyan thakke, somoyan thakke tattun akke durinei punyo adi kormo sompadon, dan adi punyo kormo sompadon gorana dorkar te. Ago jonmot mui osto poriskar dan gocchong na nw gorong honna hobor pai. Ei jinghanibot agonge somoyot. Ei jinghanibot mor hi hoide hobor pangotte somoyanot osto poriskar dan guri guri thonge oi, tahole hono ek jinghanit Bhogoban Buddho ehi bhikkhu hone hoi more bhikkhu banei di paribo. Noney? Ehi bhikkhu bile, ai bhikkhu, dhormogan dole guri acharon gorle. Ejan jodi attan jodi babe dede Buddho, denedi attan jodi babe dede oi, sokke mui loge loge bhikkhu onei oi, uposomoda lab gurim mui. He? Hintu mor jodi ikkunu mottun ago jinghani osto poriskar dan punyo phol age na nei, hobor no pangor. To ei jinghani jodi mui jodi osto poriskar dan punyo kormo jodi somadhan jodi no gorong, tahole hono ek somoy Buddhore lab gorle Bhogoban Buddho more senokke nei. At babinei hoi no paribo. Bile ai bhikkhu osto iye hi hoide Buddho sasonan, Buddho dhormogan acharon gorli gurinei te more at babinei bhikkhu banei di no paribo goi. Riddhimoy patro sibur lab guribar punyo parami thaide olode ei osto poriskar danor punyor phole. Ei bahiyo daru sittun se osto poriskar danor punyo phol no elo, senotte Bhogoban Buddho tare hoide, ei, Bhogoban Buddho tare ehi bhikkhu hone bhikkhu banei di no pare. Bhikkhu banei di no pare na hoide darusi, tui hoide osto poriskar sompadon gor, osto poriskar toga goi ja. To ede darusi te osto poriskar togebatte adamanot beratte, adamanot mane osto poriskar togatte ai, indi undi, iye pele mane lobodi ai. Osto poriskar bolte habor pada togalodi, indi undi habor pada togalodi ai, sibur banebatte ai de. To sei sibur togade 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 pada pada habor sugor peye. Se pada pada habor sugor pene pede, pene pei. Se habor sugorani dobatte gango mukke jatte ekkan iye dol lodi. Gango jeinei je dol lodi. Se haborani pada pada haborani peye de ai. Sibur sini, sibur banebunoi, sibur banebunoi uribo de. Uri uroi bhante obo de. Ei je monobhab hoi jeye de. Ana na ikko guru ye huttun jana ikko guru ene ye. Ek hudu je. Ei sot darusir poranan sini jeye. Uj mara hene ede sot nirban lab oye, log loge darusir. Enene siyong tiyong hana poredi Buddho promukh bhikkhu songho, Bhogoban Buddho 500 tar sijjore, 500 bhikkhure tar poribistito onei oi adamor baredi jeye. Adamor baredi jeinei je sot tara darusir mora bo dekkon noi. Darusir mora bo denedi ene ene bhante unore hoide bhikkhu songho darusire hoide daho kriya kormo sompadon goro. Daho kriya kormo sompadon guri tatte ikko hoide jadi ikko banei do. Ene ene bhikkhu songho une se darusire jalelak, jale juloi. Jale juloi tare hi gocchon? Iye guri don. Ei stup ekko banei don. Stup pebar upojukto olode Chakraborti Raja, Tothagoto Buddho, ar ole Orohot. Igune mane stup lab goron aide. Te ikkunu tara bhante gune tara mane tatte ikko sotto bani don, stup bani don, ta pore iyot buji no patton de tara Orohot oyede siyen. Te Orohot oyede se jinissan se tara je buji no paron de aide. Ene ene belleyanot, belleyanot tara iye jeinei jei. Belleyanot mondiro jeinei jei, ai dhormo hoda batta hulor ari gotte gotte somoy tara mane accha siyen noi. Bhogoban Buddhottun bijoronne jalanar kormo bosta jana poredi. Bile bhante tara je Buddhore dorson gocche gi, Buddhottun dhormo hoda sunye. Ebong ki aro okal mrittu olo. Bile bhante hudu jonmo oye goi te? Darusi hudu jonmo oye goi? Hoide bhikkhu lok, bhikkhugon, ei Darusi, te hoide jonmottun uddor oye hor tar, jonmo nei. Te hoide margo phol lab gocche. He? Bhante hokke lab margo phol lab gocche de? He to hoide je muhurte mui tare gatha bo pat gocchong, thik se muhurte te orohot oye hor. Uma hodonne bhantegune. Eto jadi orohot olo te. Eto hijeni hoyekka eba nahi olpo hoda batta suni suni. Ene orohot olo. Ei sotte Bhogoban Buddho hotte, hoide bhikkhu lok, gyani manjor hoide olpo ok mone hole. Orthopurno bakko jodi hoide oi, mone hole olpo ok. Orthojukto hoda jodi hoide oi, mone hole olpo. Sei olpo hoda loi manjor upokar oi. Ei se hodan hone Bhogoban Buddho hotte hi? Sahasampi se gatha anatta pada sanghita, ekang gatha padang seyo yang sutto upasammati. Hoide ortho niye, guno no lakke orthohin gatha, hajar hajar gatha ok mone hole. Se hajar hajar gathattun orthojukto gatha ikko guri oleyo se gathabo sreshto. Jen sunine jani manuchchune tara lok, ortat ei songsaran tara uposomito guri paron. Ei songsarottun tara badi hodai, ei songsarottun dukkottun tara mukto oi paron. To sanye dhoronor ikko jodi gatha jodi oleyo, se gathabo sreshto. Ortat mone hole ekka ari, mone hole ok, se ekka ari oleyo se gathabo hidi sreshto. Ei je Darusi, Darusi te tare je desonagan gocche, ekka ari badi oleyo Bhogoban Buddhore, Bhogoban Buddho je Darusire je gathagan gocche. Degile degongor, sunile sunongor, sporsito hole mane sen sporsito se jinissanore janongor ijebe janana. Ebong ki gondhobore gondho ijebe janana. Te sei jinissanore te je bekke je gocche, senor mormarthogan lamba do, senor bekkegan do baluktur na. Se jinissan loi ekkore dare tar orohodor margo pholan jono sitto song tare desona gocche goi. Se badi hodagan do. Sen jodi bujile, se hoda jodi bujile, orohot obar pojjonto se jinissan thik jai oi. Hintu olode te orohot oye de. O, te hintu hitte orohot oye de? Haron te jonmo jonmantor agedi te pratna gocche ek. Te dui olode te nije senore bana ekkan hoda age aro de. Bana bor mane nije de adot ugure, tengo ugure teng guri dale noi. Jidukkun orohote, Buddho sogot jidukkun orohote nahi margo phol lab gojjon, sigune jabotiyo hoda bekkune tara hi hoide bor magi mugoi. Bor magi mugoi ado ugure at, tenga ugure teng guri no tani. Jabotiyo hoda bekkune ja ham tai guri jeyondoi. Amar olode bortoman jukko, ikkunu bortomane ami jara jara agi, bhante agi, ba icche de dayok dayika jara jara agon aide. Igunottun jabotiyo hoda bekkunottun se jinissan hel ragene rage punyadi kormo ane sompadon gorana dorkar. Pettotte do onek kisu ham gora jai. Ei jabot jabotiyo hamoro jedokkani gora jai, bekkani olode pedor daye, pettore palebatte. Petto palebatte, somajot ekkan hiju ekkan nang bajebatte, manje pholona mane bojong soge no san para, gom soge sebatte. Bana sanye dhoronor hajor guno no lakke ham guri, poro ham guri guri ecche de. Sodhormo ham, nijor ham ami no guri. Poro ham, poro ham olode hi? Ei pedor hamani jitto je poro ham, tenga poije togana, dhon sompot togana, soy sompotti togana, ini jabotiyo hoda bekkani poro ham. Tui mone gorotte mor po, mor mok, mor po saba, mo po saba igune tara mane mor sompottini padok, mui judi muri gele tara mane dole guri hebaram para omuk somuk mone gorotte ai. Tui mone gorotte siyen tor daitto, tui mone gorotte siyen tor kortobbo. Hintu asole tui gorotte porodhormo sompadon. Sini olode porodhormo. Je kormogan sompadon golle malen jonmo jonmantor bondhon oi, punojonmo sombhabona thai. Je kormogan sompadon golle malen purbo jonmo, punojonmo orthat aro jonmo lobar hetubo te jai oi, haronan te jai oi, jonmo nirodhor ham noi. Ei je jonmo nirodhor ham noi de hamani, jittu jeye bekkani olode porodhormo. Sodhormo olode, sodhormo mane olode nijor dhormo, nijor dugottun uddor obar dhormo. Jei manuccho nije dhyan sadhona guribo, dhyan sadhona gurinei, bhabonadi kormo sompadon gurinei se manuccho te jodi margo phole protistito jodi oi, sei margo phole protistito byoktigone, margo phole protistito byoktigone tarar jonmo jonmantoror sei gurona sakkabo bondo oi jai oi, ebong ki onek jonore tara sei jonmo chokro, jonmo sakkabo bondo guribar hetu, bondo guribar punyo parami tara ei jinissani tara lab guri paron doi. Aje jen hotte olode hidi poro dhormo, poro ham, oto guri guri thebo, oto guri guri thebo, oni? Sei poro ham no guri, no guri, bekkunottun proyojon olode hidi? So ham, nijor ham gorana, sodhormo ham gorana. Ei je Orohot Darosi, Orohot Darosi, Orohot obar akkedi Kashyap Buddho somoyor moddhe te je dokke dhoronor ekkan driro songkolpo loye, noni? Je hono hamor jotte sen dokke dhoronor driro songkolpo gorana. Songkolpo gurinei guri ode, nohole mone ole muri jang, hintu mui ei bhabona kormo irittung noi, bhabonagan mui iri pattung noi, bhabona mui iri didung noi. Judi mane mone gor na, bhikkhu jinghani judi hadei dileyo, bhikkhu guri dile taleyo, sino bohut punyo kormo oi, bohut punyo kormo somadito oi. He, ebong ki bhabona de guri guri tale do hobar moton nei, ekjon mone ole ekjon moton hamakkai guri margo phol lab guri paribo. Oni? Do senottei Bhogoban Buddho hi hocche de, bhantegunore hotte, Orohot oye hotte se Darosi. Orohot onei te hi de, iye gocche goi. Nirban lab oye. Igun ekkore amok oyon ye, hene ne olo. Ete hotte ne, accha bhante, eto je punyoban manuj, eto je punyoban manuj, hakkane Orohot oye. Eto je punyoban manuj, eto je mane hakkane je Orohot ologe. E hi harone Orohot olo? Te ebong ki hi? Ei sotte mane Bhogoban Buddho hoide adi. Ete hoide Podumuttor Buddho amolottun dhuri dokke dokke dhoronor ghotona tar. Kashyap Buddho amolot te dokke dhoronor sompadon goronor harone ei jonomot te hoide jadi gurinei te margo phol lab gocche. Te sot Bhogoban Buddho tare, Bhogoban Buddho sot mane bhantegunore hoide hi? Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ khippabhiññānaṃ, khippabhiññānaṃ yadidaṃ bāhyo dhāreyyuṃ. Hoide he bhikkhu lok, mor je srabok jidukkun nahi agon, mor srabokor moddhe jadi margo phol lab gocche bhantegunor moddhettun olode ei Darosi sreshto. Ei Darosi teyo jadi gurinei margo phol lab gocche. Tade jadi margo phol, Orohot margo phol lab goranar srabokor moddhe, srabok mane hi de? Buddho sijjo, noni? Jemon ei je Visakha, teyo Buddho srabika. Jemon ei je Onathpindik, teyo Buddho srabok. Hitte srabok? Orthat Buddhor puo. Hitte? Karon tara Srotapotti margo phol lab gocchon. Buddho srabok mane Srotapotti, Sokdagami, Onagami, Orohot, je hono ekko margo othoba phol lab gorana olode Buddho srabok hoi. To senotte iyot tatte hide, mor jidukkun nahi manje Orohot margo phol lab gocchon, senor moddhe ei Darosi olode oti sigrot margo phol lab oye. Te oi mane jadi guri margo phol lab gocche de. E bhante no hole hotte na, accha bhante, etto jadi je margo phol lab gocche, etto punyoban manuj, etto punyo paramiban manuj, te hene dok jadi, hene mane ekko guru adot muri pare? Ei hotte, hono ek obuddhontor kolpor moddhe Buddho jokkene utponno noi, thik sei moddhe olode tara serbo bondhu, sejjon bondhu, Pukkusati, Pukkusati, te aro olode ei Bahiyo Darosi, te olode Thambadantika, ui Sorgatokko ai, Thambadantika Sorgatok, te aro olode Suprobuddho, Suprobuddho Kusti, je Suprobuddho ekko parang dola elode bo. Ei sejjone tara majon manye gorot elak, tara hi gojjon se serbo majonye poi. Jara jen ekko picnic-ot jene je ekko becche milere hire guri nejeyon, hire guri nineni ene ene sibe loi goda jinghani, goda dinnubo sibe loi amod purti gojjon. Amod purti gorana poredi bole ei Darosi monanot uttede, Daro se monanot sinde otte de, ei milebore tar sompottiyeni, ei milebor sompottiyeni lonei loi, tare mari feleboloi, tar sompottiyeni lobonge. Te ama tengaun ama tebak, enokke dhoronor ekko monanot enei. Ene ene hi gocche, tara bondhugunore, ta se bagi tinjonore montrona gurinei guri, temmang gurinei guri, tara sejjone temmang gurinei guri, se milebore mari felenei bile ta sompottini loyon de. Ei se sompottini lode somoyot, sompottini lobatte tara je mari feleyon ne, ei se milebo motte somot odistan gocche de. Judi mor ekka guri judi oleyo punyo kormo judi sompadon judi thaide oi mor ei sittor moddhe, bobongo sitto judi mor judi ekkar judi punyo kormo judi thaide oi, ei punyor phole jonme jonme mui jaha, tumi je more hoide onorthok bhabe je maror, jonme jonme mui tomare jahate jokkini onei jahate mui tomare mari parong. Ei sanye dhoronor odistan gocche de. Ei se jokkonibo guru rup dhurinei dhuri ede orohot onei yo baji jei no parede. Orohot yo to je baji jei no parede, tattun se kormo pholan bhog gora pocche gi. Hattun ei daru sittun. Senotte Bhogoban Buddho hi hoi hobor pai? Bhogoban Buddho hoide, kormo manuchchune ohelar, oheil harone beheil gurinei guri kormogani nana jone nana ekkan kormo sompadon goron. Hintu prottekti kormot phol age, ekkan kormoyo phol sara iri no de. Onek jone mone goronne je hi hoide aa se mane ei je maj marana hoda, maj marle honna hi bap habo, jal marle hi bap habo, samok tulle hi bap habo. Onek jone hon do se hoda. Aa sini judi pap olode sale de ei manje sagor pap gotton. Pap odo do tararo pap olun. Tara mone hottene mane tara sini pap no or. Hintu otoso pap oide se jinissan tara buji no paron. Gecche chora asole hintu mane pap oi. Je hono kormo gorok na keno, hoda di, hoda, je hono hoda hok, je hono adodi ham gorok, je hono monedi sinde gorok. Prottekti kormor kormo pholani ekkano bad no jai. Prottekti kormor kormo phol age. Ei jenotte Bhogoban Buddho hoide, "Appamadena sampadetha", promad bohul no onei, opromadei sompadon gorana. Orthat uje uje hoda holeyo uje uje hoda hona, hamoroj golle uje uje hoda, hamoroj gorana. Emen dhoronor kormo sompadon gorana, je kormogan golle malen nijor aro manjor suk santi obo, jonmo jonmantorot hiyode guri guri thakka somoyot jotok bolon song nirban lab noi, nirban lab noi porjonto joto hola mui jonmo lodung sat, sei jonmogunot, sei jonmo jonmantoro chakkat moddhe mor bojong kormo no gori, jate gom kormo mui sompadon gurinei suge, sugot, debo hulot, debo logot jate mui jei parong. Enokke dhoronor kormo sompadon gorana. Orthat sil rokke gorana. Siladi rokke gorana guri dana punyo kormo, dan punyo kormo gorana. He? Jemon ei je Bahiya Darusi te orohot obar paramigan lonei loi pune pune berar o. Orohot obar punyo paramigan berar, hintu sa dan no gore henelai te bhikkhu oi no pare, tar jinghani jadi guri jeyegoi. Bhikkhu oi no pare. Oni? Te bhikkhu judi obatto aro bohut din bajilun, noni? Te judi se milebore judi tara judi senokke dhoronor judi no mattak. Dayoge olode hi? Orohot judi ole malen, ikko judi dayoge judi orohot judi ole malen, iye habaran pebar akkedi, dine dine te judi habor judi no paide oi, ei sidinne dine dine tattun porinirban lab gora porede. Dei? Hono ekko mile ok ba morot ok, judi te judi orohot judi oide oi, orohot ole malen, ei orohot margo phol peboyo, sidinne dine bidiredi tattun probojje lo pore. Probojje judi loi no parede oi, ei sidinne tar porinirban lab oi. Te Darusi tar hono jonmot otto poriskar danor punyo phol no elo. Te tar hi hoide hono jonmot te otto poriskar dan no gore. Te se otto poriskar dan no goranar harone tar se punyo paramigan no elo. Ei jenotte tattun ei jinghanibot nirban lab gora pocche, ei dayok bade nirban lab gora pocche. Jadi gurinei ei sidinne jidinne aro de, ei sidinne tattun nirban lab gora pocche. Siyen ekkan jinis bisoy. Te aro olode siyen ui orthat talete, talete, talete bana iyeni uni te balokkani loi thubine thubi do mane kormoganore result-an bar oide. Te ubon olode hidi? Siyen ekkan dan no gorede siyen ekkan. Te udan artho hoda bo hoide. Udan artho hoda bo hoide olode mane acche ekko Buddho bore ludonar harone tar ede senotte te bhikkhu oi no paregi. Otto poriskar nei tar. Aro bhikkhubo te ikko bhantettun te habarani suk gocche. Je jagat bhantegune hide, je jagat bhantegunore dan goron manji, sei jagat te aro hide, sei jagat bhantegunottun te mane hari loye se jinis padini. Ar se senotte tar se jinissan noi, se bhikkhu oi no pare. Senokke dhoronor guri mane Bhogoban Buddho se desona gocche de. Ei, iyan olode ei Bahiya Darusir kahini.